Ӕрбадут ма, хорз адӕм, хуыздӕр уӕ къӕлӕтджынты ӕмӕ уын мах уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм нӕ радон телехъазт зӕгъӕй равдисгӕйӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй мах цӕттӕ стӕм, нӕ лӕуды сӕр уӕдӕ ницуал у ӕмӕ райдайӕм. Абон нӕм уазӕгуаты фӕзындысты, мадӕлон ӕвзагыл дзурын йӕ куысты хай кӕмӕн у, ахӕм фӕсивӕд. Сты актертӕ, адӕм сӕ арӕхдӕр уынынц сценӕйыл. Мах та сӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам. Уӕвгӕ сӕ сӕ дӕсныйад равдисын дӕр бахъӕудзӕн, фӕлӕ сӕ фылдӕр ӕвзардзыстӕм ӕвзаг зонынӕй. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, цыма сарӕхсдзысты. Уӕвгӕ, бирӕ ныхӕстӕй иу хатт фенын хуыздӕр у, ӕмӕ сӕм аивӕй мӕхи байсон. Сӕхимидӕг цыма тыхсынц, афтӕ мӕм уӕртӕ иуварсӕй кӕсынц. Цӕуон, ӕрсабыртӕ сӕ кӕнон, ӕртӕккӕ сӕхӕдӕг куыд бахъӕлдзӕг уыдзысты, уымӕ ма-иу кӕсут. Гъемӕ уӕдӕ куыд бахъӕлдзӕг уыдзысты нӕ абоны архайджытӕ, уый мах ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уын сӕ чи сты, уый зӕгъон. Нӕ фыццаг уазӕг, нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Римӕ. Римӕ, гас нӕм цу. Арфӕ уын кӕнын. Бузныг. Нӕ дыккаг уазӕг, уый дӕр нӕ республикӕйы сгуыхт артист Тыджыты Аслан. Аслан, фарны къах нӕм ӕрбавӕрды дӕр. Уӕ хорз. Бузныг. Тӕрхон уын чи кӕндзӕн, уый уын бацамонон. Уый та абон у Ӕгкацаты Людмила, ирон ӕвзаджы дӕсны, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Гъемӕ дӕлӕ йӕ цуры цы гӕххӕттытӕ и, хом цы нысанты ӕвӕра, хомӕ гӕсгӕ мах хатдзӕг скӕндзыстӕм абон, чи уӕ фӕуӕлахиз уыдзӕн, гъе уымӕн. Фӕлӕ нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн, уый дӕр ын зӕгъон. Хӕслӕвӕрд дӕр ӕгӕр хъӕрӕй ныхас у, фӕлӕ уӕддӕр. Ныртӕккӕ уал хъуамӕ сымах радзурат уӕхи тыххӕй ӕмӕ уӕ адӕм хуыздӕр базоной. Уымӕн ӕмӕ иу хъуыддаг у артистмӕ сценӕмӕ кӕсын, иннӕ хъуыддаг та мӕнӕ абоны уавӕрты йӕ зӕгъинӕгтӕ йын цӕмӕй фехъусой, гъе уый. Райдайдзыстӕм Римӕ дӕуӕй. Дӕ хорзӕхӕй, хъусӕм дӕм. Кӕм райгуырдтӕ, кӕм хъомыл кодтай, чи сты дӕ хӕлӕрттӕ, кӕм ахуыр кодтай, абоны бонмӕ куыд ӕрцыдтӕ? Арфӕ уин кӕнун, кеммӕ фӕццурдтайтӕ, берӕ мӕхе римахстон, фал мин ачи хатт ба нӕбал рауадӕй. Ӕз райгурдтӕн Чиколай, Ирӕфи райони, Цӕрикъати Мухарбеги кизгӕ Рима. Мӕхе цӕйбӕрцӕ гъуди кӕнун, уойбӕрцӕ бастӕй Моцарт музыкӕ, фортепиано, фӕндур ӕма хузӕ кӕнунмӕ дӕр цудтӕн художественный гъо. Мӕхе Стӕй ма дзы кӕмдӕр зарынмӕ дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ уыди. Хо. Хормӕ дӕр аивӕдты скъола нӕмӕ ес Чиколай, ӕма си ес хайадитӕ. Ма ес нивӕкӕнуни хайадӕ, инструментальный хайадӕ, хе инструментальный ба ес заруни къуар дӕр. Хе ма хеуми зардтон, мӕхе цӕйбӕрцӕ гъуди кӕнун. Мӕ ахургӕнӕги хъӕбӕр берӕ уарзтон. Нур дӕр ма мӕ дуккаг мади хузӕн Маликъити Заремӕ Харитоновна. Гъема, гъема куддӕр сразӕнгард кодта, цӕмӕй бацӕуон аивӕдти училищемӕ. Аивӕдти училище ку фӕдтӕн, уӕд фӕстӕмӕ ӕрцудтӕн Чиколамӕ. Ма берӕ рауӕнти кустон, еу фондз рауӕнеми. Уыцы иу рӕстӕг? О, уыцы иу рӕстӕг. Кӕс-ма. Уӕдӕ уымӕн ӕмӕ специалист арӕх нӕ вӕййы. Хер 15 азмӕ иу бацӕуы. Хъӕуты уӕлдайдӕр. Уӕлдайдӕр, о. Гъема куы фӕдтӕн аивади училище, уӕдта гъӕумӕ рцудтӕн, еу анз ракустон. Еудта бацудтӕн Щукини номбӕл уӕлдӕр ахуради училищемӕ. Кӕс, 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 кӕс. Емай фӕдтӕн ой дӕр сурх дипломбӕл. Ой, ӕз алкӕддӕр фӕццӕгъун. Сурх дипломбӕл дӕр е ба кӕстӕртӕ разӕнгард кӕнун. Сурх диплом лӕдӕрунӕй уой фӕсте царди уотӕ нӕ багъӕуй, фал ӕвӕджи зӕрдӕн ба ӕхсицгондӕр ӕй сурх диплом. Нӕмӕнг, уотӕ. Нӕ, уотӕ нӕ е. Хо, ема училище ку фӕдтӕн, удта фӕстӕмӕ ссудан студий хӕццӕ, ма нӕ нӕ райстонцӕ ирон театрмӕ, уомӕн ӕма Уатати Бибо нӕ рарвиста Мӕскумӕ. Ма гъигагӕн нӕбал адтӕй. Ма нӕ нӕ райстонцӕ къуар адӕймаги Артемӕй, иннетӕ ба гьатӕ Кекумӕ, ма фӕстӕмӕ рандӕдӕн Мӕскумӕ. Ма гъеуми ба мӕ райстонцӕ театр на Таганкимӕ, Юрий Петрович Любимовмӕ. Уоми еу мӕнкъӕй ракустон, гъеудта мӕ райгъалӕй, ма фӕстӕмӕ ссудан. Ма мин загъта, мӕнӕ киндзӕхсӕвӕр ракӕнӕн, удта фӕстӕмӕ цӕуджиан. Ема ма хачи бон дӕр киндзӕхсӕвӕртӕ кӕнӕн, Хуцауӕй арази. Гайддӕр ма. Рима, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, загътай, сывӕллонӕй фӕстӕмӕ аивадмӕ дӕ зӕрдӕ хсайдта, фӕлӕ алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Зӕгъӕм, аивад куы нӕ уыдаид, уӕд ма дӕ зӕрдӕйы рӕбыны цы дӕсныйад хастай? Ӕвӕджы дохтыр уый тыххӕй тӕригъӕдгӕнӕг дӕн, хъыбыр, хъыбыр тӕригъӕдгӕнӕг дӕн. Ӕмӕ минкъийӕ Адӕмӕн ӕви фосӕн? Нӕ, фосӕн нӕ, адӕмӕн, адӕмӕн, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн. Педиатр, ӕвӕццӕгӕн. Сывӕллӕтты дохтыр. О, сывӕллӕтты дохтыр, педиатр. Ердӕр кусын рӕвдауӕндоны, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Кӕс-ма. О, мӕ Римӕ бирӕ дзурын ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, Римӕ, сывӕллӕтты сывӕллӕтты рӕвдауӕндон цы хоныс? Паддзахадон куыстуаты ӕви дӕхи хӕдзары цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ис, уый? Афтӕ рауад ӕмӕ Куыд ӕй фӕндыди, афтӕ рауад. Бирӕ сывӕллонджын мад. Сывӕллӕттӕ бирӕ уарзын ӕмӕ ер театры кусгӕйӕ уый уый йеддӕмӕ ма кусын сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны цӕмӕ ахӕм фадат фӕзынд ӕмӕ мын загътой, ер нӕ хъӕуы кусӕг Мадам дын ӕнцон уыдзӕни, мӕнӕ утренник акодтай, ӕстӕм мартъимӕ, ног азмӕ, уый фӕстӕ улӕф. Ӕмӕ дзы афтӕ нӕ уайы. Куыд сӕм кӕсын, афтӕмӕй ӕртӕмӕ ацӕуын фӕнды, фӕлӕ мӕ бон нал у ахъуыды ма кӕны. Сахуыр сыл дӕн. Афтӕ сыл сахуыр дӕн сывӕллӕтты, афтӕ бирӕ сӕ уарзын. Сӕрды ӕрбацыдтӕн мӕ зӕгъын, ӕртӕккӕ хъуамӕ бацӕуон нӕ хицаумӕ, тынг дзӕбӕх хицауад дзы и. Ӕмӕ йын зӕгъон, мӕ бон нал у, зӕгъгӕ. Мӕ бӕстӕ мӕ мыл рапӕр-пӕр ластой сывӕллӕттӕ. Мӕ Цы зӕгъинаг уыдтӕ, уый дӕр нал загъта. Уый дӕр мӕ ферох и, мӕ та дарддӕр кусӕм. Гайддӕр ма. Рима, фӕлӕ уӕддӕр дӕхӕдӕг дӕр бирӕ сывӕллонджын мадтӕ ӕмӕ куыд ӕвдӕлы адӕймаджы хӕдӕгай цыппар масты? Хъыгагӕн у. Фӕндыди ма дӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ. Бузныг, Рима, дӕ радзырд тынг хъӕлдзӕг уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕстӕдӕр дын ӕртӕ Касаты Людӕ аргъ скӕндзӕн, фӕлӕ мӕнӕ Аслан дӕр ӕнӕ ныхасы барӕй куыннӕ баззайа, уый мӕ фӕнды ӕмӕ табуафси Аслан хъусӕм дӕм. Ӕз дӕн Аслан Тыджыты, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, ирон театры актер ныридӕгӕн. Мӕнӕн, куыд ӕй зӕгъон, хӕрзӕнӕнхъӕлӕджы рауадис афтӕ, ӕз ацы профессимӕ куыд бахаудтӕн, уый. Ӕз уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн. Афтӕ куыддӕр Хуыцауы ӕви царды дӕлӕуӕлӕ кодта ӕмӕ фӕдӕн мӕнӕ нӕ университеты цы факультет байгом и, уӕд дзы уыд дыккаг набор Галазты Зифӕмӕ. Мӕрдты хуыздӕр у йӕ хай. Ӕвӕццӕгӕн актер ӕрмӕстдӕр уый фӕрцы сдӕн. Галазты Зифӕйы фӕрцы. Уый тынг бирӕ тынг бирӕ хъарутӕ мӕ тыхтӕ бавӕрдта. Цӕмӕйдӕр исты рауайа. Цӕмӕй исты рауайа, о. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уый йеддӕмӕ ничи уыдта. Мӕнӕ мӕ йыл ууӕндыдысты мӕ мӕ иу ныууагътой, тӕрмӕймӕ куы хъавыдысты. Цал хатты уыди ахӕм хабар, Аслан? О, арӕх, арӕх, арӕх. Фӕкуыстон театры 16 азы ма ныууагътон. Ацыдтӕн Уӕрӕсемӕ, уым фӕцардтӕн 6 азы, куыстон стройкӕйы, заводы. Ӕмӕ та сыздӕхтӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ уырыссаг театры дыууӕ сезоны акуыстон ӕмӕ та мын ӕрногӕй ирон театры дӕн мӕнӕ дыккаг сезон бирӕ дзы нӕма дӕн ардӕм дӕр тыххӕй ӕрбацыдтӕн зын фӕлварӕн скӕнон мӕхицӕн мӕ мӕ ирон ныхас цудын байдыдта ӕмбарын ӕй мӕхӕдӕг дӕр Аслан, зӕгъ-ма, ӕрыдойнаг дӕ? О, нӕ загътон. Нӕ загътай. Цӕуылнӕ хъуамӕ райдыдтаин, мӕнӕ диссаг. Ӕрыдойнаг дӕн, о. Уым райгуырдтӕн, Уым схъомыл дӕн ӕмӕ ныр дӕр цӕрын Ӕрдон. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ Ӕрдон дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Аивады къӕбиц афтӕ тынг хъӕздыг кӕны ӕмӕ кодта. Ӕрдонӕй, о. Ӕрдоны район. Ӕмӕ дзы дӕр сӕрыстыр дӕн. Республикӕйы культурӕ хъӕздыг кӕны Ӕрдонӕй, Ӕрдоны районӕй. Ӕнӕмӕнг. Рима, хъыг дӕм ма фӕкӕсы. Ома, Ма цы зӕгъӕм, Ерчикалайы актрисӕтӕ цалӕй стӕм, дыууӕйӕ. Малхъарты Эльза ма Федтай? Аслан, иугӕрӕй дӕхӕдӕг загътай, аивадмӕ иуцасдӕр рӕстӕг бар нӕ дардтай, зӕгъгӕ, уӕд дӕу дӕр фӕрсын. Ӕмӕ ма Сабибонтӕй фӕстӕмӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта, цавӕр дӕсныйадмӕ, цы куыст кӕнынмӕ дӕ фӕндыдаид? Хъуыды кодтон, истори дзӕбӕх зыдтон, дзӕбӕх ахуыр кодтон истори ӕмӕ мӕ фӕндыди йӕ уыцы фӕндагыл ацӕуын. Сӕрмагондӕй археологы куыст мӕм тынг романтикон касти. Мӕнӕн та мӕ конд романтикон конд. Уый ӕвзӕр нӕу, уӕлдайдӕр ныртӕккӕ цы куыст кӕныс, уыцы хъуыддаджы. Бузныг, Аслан. Ӕртӕккӕ мах байхъусдзыстӕм Людӕмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕм аивӕй мӕ цӕст дардтон ӕмӕ уым тынг лӕмбынӕг хъуыста. Дӕ хорзӕхӕй, Касаты Людмилӕйӕн ныхасы бар. Бузныг. Фыццаджыдӕр гайтма саккаг кодтат ардӕм. Уӕ ныхасы хъӕд ахӕм аив у, зӕрдӕмӕ цӕугӕ у мӕ Мӕ хъусыл куыд фӕзӕгъын, куыд фӕзӕгъынц, ахастон ӕви мӕ цӕстыл ӕрӕвӕрдтон. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, уӕ фыццаг ахуыргӕнджыты кӕй ӕрымысыдыстут уый тыххӕй. Ома, сфӕлдыстадон зонындзинӕдтӕ уын чи лӕвӕрдта, дӕуӕн мӕнӕ Чиколайы аивӕдты скъолайы куы ахуыр кодтай, уӕд абон дӕр ма йӕ хъуыды кӕныс. Ды та университеты дын Галазты Земфирӕ цавӕр зонддзинӕдтӕ радтай, абон дӕр ӕй хъуыды кодтай ацы сахат. Мӕ мын уый уӕлдай ӕхсызгон уыди. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймӕгтӕ кӕй стут, уый ууыл дзурӕг у. Бузныг уын. Иу хатт ма зӕгъын, ды дыгуронау тынг рӕсугъд дзурыс дыгурон ныхасыздӕхт ӕмӕ афтӕ хъусы мӕ дӕм хъус иунӕг уырыссаг ныхас дӕр нӕ уыди дӕ ныхасы. Ды дӕр, Аслан, афтӕ, кӕд Уӕрӕсейы фӕцардтӕ уал азы, уӕддӕр иунӕг уырыссаг ныхас дӕр нӕ фехъуыстон. Нӕ куыд фӕзӕгъынц, слово паразит нӕ дын уыдис дӕ ныхасы. Тынг цымыдисагӕй уӕм байхъусдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бузныг уын. Ӕмӕ уын ӕвӕрындыгай балты. О, зӕгъон уын ӕй, дыууӕ баллы махмӕ у ӕппӕты стырдӕр бал. Фермӕ иугӕйттӕ куы уыдаиккой, уӕд гыццыл хъуамӕ фӕтыхстаиккат. Ноль куы уыдаид, Бынтондӕр. Нал ӕй зӕгъын. Бузныг. Нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй уал кӕд раст бамбӕрстон, Людӕ, уӕд дыууӕ, дыууӕ. Уыйадыл нӕ дзӕбӕх ӕмӕ нӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ фесты. Бавнӕлдтам гъеныр ӕцӕгӕйдӕр абон ардӕм цӕй тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, гъе уымӕ. Ӕмӕ уал уын уӕ дыккаг хӕслӕвӕрды домӕнтӕ зӕгъын. Римӕ ӕртӕккӕ уын ӕз мӕнӕ уӕ цур ӕрӕвӕрдзынӕн фӕйнӕ иугай дзырды ӕмӕ хъуамӕ дӕ цурӕй куы рӕвӕрон, уӕд ӕй Асланӕн афтӕ бамбарын кӕнай, ӕнӕдзургӕйӕ, уӕнгты змӕлдӕй, цӕсгомы вӕрдӕй, куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ ӕрмӕст дзурӕн нӕй, цӕмӕй йӕ Аслан базона йӕ уыцы дзырд. Ӕмӕ уал дын мӕнӕ дӕ цуры йӕ уыцы дзырд ӕвӕрын. Асланы бамбӕхсон, куыннӕ фена, афтӕ. Дзырд иу ныхас, нӕ? Иу ныхас. Иу дзырд у. Ӕрфӕлдахӕй, мӕнӕ афтӕ сдзур. Ӕмӕ дӕм хъуса, хъусгӕ нӕ кӕсӕм. Кӕс-ма. Ага. Хӕлуарӕг? Фӕхӕстӕг ӕм кӕныс? Йӕ сыхаг, йе рвад. Жаннӕйы загъдау хъугдӕй. Уый дӕр йе рвад. Хӕлуарӕг? Афтӕ радыгай йӕ къӕхтӕ чи равӕр-бавӕр кӕны, уый. Уд, уд, куыд ӕй зӕгъон, удгоймаг у. Лӕг зӕгъгӕ дзы зӕгъӕн нӕй. Не, ну, ома удго, ома Ӕгас у, удгас. Ӕгас у. О, хилӕг уый. Саск. Ну, диссаг, мӕлдзыг. А, ну, фӕлӕ-ма. Мӕнӕ афтӕ тасгӕ тасгӕ. О, ма цы хуыйны? Уырыссагау дӕр ма йӕ зӕгъ, кӕд ӕй базыдтай. Гусеница. О, иронау цы хуыйны? Фӕлӕ ирон, мӕнӕ диссаг, мӕ ноль ӕрхӕццӕ. Ӕртӕмӕ райдайон нымайын? Мӕ фыццаг Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн Римӕзмӕ афтӕ. Кӕс-ма. Нӕ, нӕ. Кӕс-ма, куыд фӕлӕ кӕнынц. Мӕнӕ диссаг куы нӕ. Адонӕн се хсӕн лӕууын хъӕуы. Иу. Пас. Дыууӕ. Нӕй. Ӕртӕ. Уӕддӕр ӕй загъта, гусеница уый базыдта. Ма Иронау та хуыйны къуыдыргалм. Искуы фехъуыстай? Ну, Никуы? Никуы. Хорз. Ды йӕ фехъуыстай? Уӕдӕ. Дыгурон ныхас. Дарддӕр цӕуӕм. Аслан цӕттӕ дӕ? Гусеница, гусеница у. Уӕдӕ, куыннӕ стӕй. Цӕттӕ дӕн, цӕттӕ. Табуафси. Дзурӕн нӕй. Ӕрфӕлдӕхтам ӕй, афтӕ бафснайдтам. Табуафси. Уый ӕнцонтын цы? Дзурӕн нӕй. Ӕппындӕр. Ӕппындӕр. Хох? Хохаг. Сӕгъ. Хох? Нӕ. Денджыз. Уый дӕр змӕлгӕ кӕны. Уый дӕр змӕлгӕ кӕны. А, верблюд. Иронау. Иронау. Иттӕг раст. Хох. Ӕртӕ цӕмӕ бавдыст. Цӕмӕртӕ. Сӕрмад. Сӕрдӕрмӕ. Сӕрдӕрмадмӕ. Уый кӕронмӕ. Римӕ, мӕн цымӕ амын та цы кӕндзынӕ? Ӕз загътон, дӕлӕ цы дзырдимӕ тох кӕндзынӕ. Фӕлӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз равдыстай. Фӕлӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ацы дзырд, цӕмӕй Талачи. Цыдӕр ныссагъта. А, тала. Бел. Дарддӕр ӕй равдис ме базондзӕн. А, это сӕнӕфсиры хуызӕн. Хуызӕн. Сӕнӕфсиры хуызӕн. О. Цӕхӕрадоны йӕ ис уынӕн. Хъӕдур. О. Мемӕн хӕм ӕфснай. Табуафси. Эр. Блинчикты. Ӕйчытӕ. Нӕ? Сцагътам ӕйчытӕ. Цӕхх. Ныккодтам цӕхджын. Цӕхджын. Цӕхх. Цӕхджын цӕхджын блинчиктӕ бахордтай. Ды? А, ды чи дӕ? А, блинчиктӕ чи кӕны? Цавӕр блинчиктӕ? Нӕ йӕ загътай, уымӕ хъайла. О, хъайла. О. Ой, хъайла. Цӕхджын хъайла. Цӕхджын хъайла. Чи у уый? Кӕй фыццагӕй скуд? А, сиахс. Сиахс! Мӕнӕ куыд сарӕхстӕн. Куыд хъайла. Дарддӕр Римӕй дзырд. Нал дын ууӕндын, фӕстӕмӕ дын байстон дӕ дзырд. Гӕлӕбу. Зӕрватыкк. А, зӕрватыкк. А, это сырддон цъиу. Зӕрватыкк, зӕрватыкк. Тел, тел ӕрбадти, нӕ? Тел ӕрбадти? Тел нӕу. А, ед мӕлхъ. Цъиу, маргъ, маргъ. Кӕркдон. О, Хуыцау, схӕццӕ и мӕ сӕр. Цъиу кӕдӕм ӕрбатахт? Ма, а, баллон? Цыфӕнды цъиу дӕр. А. Кӕм ӕрбынӕттон вӕййы цъиу? Къуыртты, къуыртты. Ӕндӕр дзырд. Цы хуыйны? Цы хуыйны? Не, цыфӕнды маргъ дӕр. Цыфӕнды маргъ. Ахстон. Ахстон, о. Ӕнӕмӕнг ахстон. Ага. Ноджыдӕр ма. Иу ма дӕм дзы хауы. Мӕхи акалди. Мӕнӕ Уый тынг ӕнцон у. Ӕмӕ уӕдӕ? Кӕс. Дзурӕн нӕй. Нӕй, бӕнӕзон. Кӕс, лӕмбынӕг кӕс, лӕмбынӕг кӕс, зӕгъгӕ. Нӕ? Нӕ? О, хорздзау. Хорз. О, нӕ? Ага. Ласок Дигурунов. Куыд? Ласок. Ласок? Ласок По-дигорски пойдет? Стук сена, да? Да. Иронау та? Иронау схуйна? Это флоу. Ет. Кӕцӕйдӕр цыдӕртӕ хъусын. Ма мӕм дзур. Худинаг кӕнын. Йӕ фыццаг дамгъӕ М. Ет. Базыдта йӕ, банымайдзыстӕм ӕй, базыдта йӕ, фӕлӕ. Мӕсыг. На, а мӕсыг это... О, мӕсыг, мӕсыг. Фыццаг дыууӕ дамгъӕй раст базыдтай. Ха, ма, ма. Мак. Къӕдзилвай. Мак. Ласок. Хорз. Мӕкъуыл. Рима, мӕкъуыл. Мӕкъуыл. О. Ласок. Мӕкъуыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ банымайын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг банымайдзыстӕм, уӕдӕ базыдтай. Йӕ мадӕлон взагыл ӕй загъта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ кӕм цы нымайӕм ӕмӕ кӕм цы нӕ нымайӕм, уый зӕгъдзӕни Касаты Люда, табуафси Люда, цы аргъ скӕндзынӕ. Йӕ афтӕ кӕс мӕ кӕс. Раст куы зӕгъон, уӕд тынг фӕцыдыстут мӕ зӕрдӕмӕ ныр дӕр та. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ зӕгъын. Артист артист у. Уӕ курдиат рабӕрӕг и. Стӕй тынг эмоционалон адӕймӕгтӕ стут ӕмӕ уӕм уый тыххӕй та уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй у кӕсын. Римы, диссаг мӕм фӕкасти, мӕнӕ ахстон куы вдыстай, нӕ, уӕд дзы кӕцӕй сӕвӕрдтай, ӕйчытӕ кӕцӕй истай, уыцы стъолвӕрдты уыдысты, уӕдӕ Зӕрватыкк ратагъд ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕн йе дары. Ам дӕр та сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Хӕринаг хӕссы йӕ сывӕллӕттӕн. Федтай? О, тынг эмоционалон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Аслан, дӕуӕн та уӕлдай тынг сахсы ролы куы ахъазыдтӕ, уый фӕцыдис. Тынг, дӕ цӕсгом дӕр сахсы хуызӕн уыди. Ужас. Вот ӕмӕ одна ӕндӕр хуызы. Тынг дын рауадис. Мӕ гӕсгӕ у нывӕрын фӕйнӕ дыууӕ баллы. Уӕддӕр та. Мӕ бон ӕндӕр хуызон нӕ фӕци, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисаг цымыдис кӕсгӕ. Ӕз мӕхинымӕр мӕнӕ Римӕ куы рбадти. Къуырттон Мӕхинымӕр зӕгъын. Къуыртты. Хъӕдур та уымӕй диссагдӕр уыди, хъӕдур. Мӕ цӕстытыл ауади, хъӕдур куыд сагътам, уый. Сӕфтӕй мысырысты. Фӕйнӕ дыууӕ баллы, нӕ? Цымӕ дарддӕр та куыд уыдзӕн нӕ хабар? Ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Аслан, дӕуӕй райдайдзыстӕм ныртӕккӕ. Ӕртӕккӕ мах уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгыл равдисдзыстӕм цалдӕргай дзырдтӕ, ӕмӕ уыцы дзырдтӕй саразын хъӕудзӕнис чысыл радзырд. Хъуыды ӕмӕ мидис кӕм уа, ахӕм. Дзырдтӕ кӕрӕдзимӕ ӕппындӕр баст не сты. Гъемӕ уӕ лӕгдзинадмӕ уӕхӕдӕг ӕртӕккӕ уыцы дзырдтӕ кӕрӕдзимӕ куыд бабӕтдзыстут, уый хъуамӕ мах фенӕм. Ӕмӕ табуафси Асланы дзырдты къордмӕ уал нын равдисут. Мӕнӕ сты. Зымӕг, стъалы, кӕрдӕг, бӕгъӕмсар, рувын, ӕмбисӕхсӕв, заргӕ-зарын, сыбыртт, къӕбыла, картоф. Уый уыд раджы. Уый радзырд у. Хъуыды. Райдыдтон. Уый уыд раджы. Нырма мӕнӕ зымӕг-зымӕгы хуызӕн куы уыди, еуӕд. Иу стъалыджын хсӕв бӕгъӕмсарӕй ӕмӕ йӕ афтӕ ӕмбисӕхсӕв заргӕ-зарын Рувгӕ ацыдысты мит. Мит. Мит, ой, афтӕ. Афтӕ срывтам нӕхицӕн иу дзӕбӕх фӕз. Ӕмӕ дзы арт бакодтам, арт. Картӕфтӕ дзы ныппӕрстам. Зымӕджы. Зымӕджы, уый цадджын уый зымӕджы. Мӕ афтӕ куыд бадтыстӕм, нӕ? Иу афон ныхъхъус стӕм, сыбыртт дӕр никӕмӕй хъуысти афтӕ нӕ? Ӕмӕ афтӕ сабыр куыд бадтыстӕм, афтӕмӕй дын нӕм иу гыццыл къӕбыла кӕцӕйдӕр куы рбафтид. Ӕвӕццӕгӕн картофы тӕфмӕ. Емӕ нӕ разы афтӕ арт фарсмӕ ӕрбынат кодта. Картӕфтӕ йын хӕрх. Мӕй афтӕ не сбон кодта. Иуылдӕр цы нӕ загътон? Иу ма дзы и. Кӕцы? Ӕртыккаг дзырд. Афтӕ срывтам мит нӕ афтӕ. Ӕмӕ кӕрдӕг сзынди, о. Ӕмӕ дзы байтыдтам нӕ. Мӕнӕутӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ Римӕ та хъӕдур садзынмӕ ӕрбацыди. Дзӕбӕх стъалыджын ӕхсӕв. Абон абон хуызӕнӕй хъуыды кӕн. Кӕс-ма. Романтик федта. Иттӕг хорз радзырд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр ис дзы цавӕрдӕр хъуыды. Фӕлӕ Римӕ, мах дын дӕ зӕрдӕ ӕлхӕдтам. Цӕмӕй уый базондзынӕ. Равдисут ма нын Римӕйы дзырдты къорд. Мӕнӕйы лӕдӕрун, нисан, узун, еумӕйаг, рӕдуд, фӕрдуг, нивӕ, гъазӕнтӕ, кизгӕ, хуӕнхаг. Чи дзӕбӕх радзырдтай. Игъосун дӕмӕ. Хабарджын рауадӕй дзӕбӕх. Дӕ бон уымӕн Аслан радзырд адарддӕр кӕн. Уыцы къӕбыла бафсӕст ӕви нӕ? Азджын ӕхсӕвӕр ацудтӕн, ма дин кӕцӕйдӕр игъосуй Дыууӕ дӕр ӕхсӕвӕр ацу-бацу кӕнынц. Къӕбылай къескъоси гъосуй. А ба чи дессагӕй. Картофти смаг дӕр цӕуй, кӕцӕйдӕр ӕзгули цӕуй. Ма дин лӕдӕрун байдӕдтон. Кӕсун ди ма дин Аслан алиманти хӕццӕ. Уартӕ бадунцӕ ӕма минкъий къӕбулайӕн дӕттунцӕ картофтӕ. Уочи смакмӕ фӕззиндтӕй узун. Гъема узун ӕма Къӕбула ка етӕ еумӕйагӕй хуӕрун байдӕдтонцӕ, хуӕрун байдӕдтонцӕ. Ӕз ба гьеутӕ нӕ лихтӕн, зӕгъун, ку сӕмӕ ркӕсин анӕмӕ. Гье мамӕбӕл фӕрдгутӕ, мамӕ фӕрдугка е еу ӕрхаудтӕй. Мӕнӕ, зӕгъун, дессаг, ай ба мин ӕртӕ нӕ синхонти кизгӕ ку балӕвар кодта, хуӕнхаг кизгӕ. Ма ӕ зӕрдӕ ку фӕхходдзӕй. Уӕхӕн Нивӕдӕмӕ ракӕса, ӕма дин Аслани лимӕнтӕ ка нцӕ, етӕ фӕггӕппитӕ кодтонцӕ ма мӕнӕ гъазӕнтӕ нӕ нцӕ, гъазӕнтӕ хеуӕт сӕрӕмбурд кодтонцӕ мечи сӕрбӕл. Ӕхсӕдунмӕ дӕр дӕсни нӕ нцӕ, ӕма кӕрдӕгбӕлӕй раирдтонцӕ ити гъазӕнти хузӕн мӕ фӕрдгутӕ, фал еу рӕдуд ниууагътонцӕ, еу рӕдуд. Еу фӕрдуг нӕбал иссердтон, цӕмӕй ба сӕйраг фӕрдуг адтӕй. Гъемӕ еумӕйагӕй агорун байдӕдтан. И фӕрдуг мӕхуӕдӕг дӕр мӕ къохтӕ рафест кодтон мӕхе ӕма и къапе ку райсинӕ, ӕма мӕхуӕдӕг дӕр мет. Гъема еумӕйагӕй иссердтан дан, е ба уой нисанӕй ӕма ке дин раттонцӕ, уӕлдайдӕр хуӕнхаг кизгӕ дин ке радта, уой исафӕн нӕййес. Кӕс-ма, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ рауагъдадмӕ куы бахаудаид, уыцы радзырд адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдаид. Уымӕн ӕмӕ Римӕ ӕмӕ Аслан афтӕ дӕсны сӕ равдыстат, ӕмӕ мӕнӕн уыцы ныв мӕ цӕстыты раз уыди. Аслан къӕбылаты куыд ӕфсӕста, уый митрагъыл Римӕ ды та... Стӕй сӕм уызын куыд бафтыд. Стӕй сӕм уызын Римӕйы разӕй куыд ӕрбахӕццӕ, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Тикорон уызын сӕм ӕрбацыд. Тикоргомӕй сӕм уызын ӕрбацыд. Алчидӕр уӕ спайда кодта, цы дзырдтӕ уын радтам йӕ уыдонӕй. Раст зӕгъгӕ, ӕцӕгӕйдӕр кӕрӕдзимӕ баст не сты, фӕлӕ сӕ афтӕ дӕсны кӕрӕдзи хсӕн ахӕццӕ-мӕццӕ кодтат ӕмӕ дзы рауади иттӕг хорз радзырд. Ер иттӕг хорз, цавӕр, уый та зӕгъдзӕн Ӕгкацаты Людӕ. Хъусӕм та дӕм, Людӕ, дӕ хорзӕхӕй. Иу ерысӕй иннӕ ерысмӕ хӕлиудзыхӕй баззайын. Раст уын куы зӕгъон, вот хӕлеу хъӕлӕсӕй. Раст Хӕлеу хъӕлӕсӕй. О, афтӕ баззайын. Курдиатгын адӕн, нӕ? У тынг стыр курдиат, уӕллӕй. Ӕмӕ фыссӕджы курдиат дӕр уӕм ис. Уӕ хъуыдыкӕнынад дард уӕ ахаста. Зымӕджы уддзӕф банкъардтон, зымӕджы уддзӕф. Кӕд мӕнӕ нӕ уынджы ӕртӕккӕ афтӕ нӕу, фӕлӕ бӕгъӕмсарӕй куы рацыдтӕ, уӕд дӕм смӕсты дӕн, Джон. Цӕмӕ Суазал уыдаис. Афтӕ уыди нӕ тырнындзинад. Стӕй цӕрӕгойты дӕр бирӕ уарзы. Стӕй мӕнӕ картоф дӕр ма мӕм ӕрхъуыди суанг. Диссаджы тӕф, афтӕ мӕнӕ арт кӕй баппарынц, уый диссаг уыди, диссаг. Фӕлӕ рувӕнтӕ уым кӕцӕй фӕци, зынджы нӕ бамбӕрстон. Барӕй цы Йемӕ дам вӕййы нӕ хъус. Нӕ йӕ зыдтам, миты къӕводы куыд бадыс, хъуамӕ дӕхицӕн бынат ма скӕнай. Аразӕг артист ӕмӕ ма фыссӕг Ӕгӕр мӕ ма ӕппӕл. Тынг диссаг. Уӕдӕ Риммӕ дӕумӕ рахизӕм. Ды та дывӕр хатты бакодтай ацы хӕслӕвӕрд. Уый ныхӕстӕ дӕр ма спайда кодтай дӕ радзырд ӕмӕ дӕхи ныхӕстӕй дӕр ма спайда кодтай. Уый уӕлдай раппӕлинаг хъуыддаг у. Стӕй ӕрмӕст иу фауинаг хъуыддаг дӕр дӕм и. Зымӕджы уызын цы кусы уынджы? Зымӕджы уызын фынӕй фӕкӕны. Ома Дыгургомӕй рацыди. А, бесстрашный. Мӕнӕн ӕцӕг Ницӕмӕй тӕрсы. Ӕцӕг цы уыди ахӕм Ницӕмӕй, ницӕмӕй тӕрсы. Хатдзӕг кӕй скодтай, мӕнӕ дӕ кӕронбӕттӕны дӕр диссаг уыди, цы арф хъуыды дзы и, де мбал дын цы ратты, уый хъуамӕ хъахъхъӕнай, хъуыды кӕнай, аргъ ын кӕнай. Уӕдӕ? Мӕнгарджын, ӕмбалджын фӕрдгуытӕ айхӕлдысты, сӕмбырд сӕ кодтой иудзинад, Ирыстон баиу ис. Герман мын ацы фӕрдгуытӕ радта Тыбылты Анжелӕ. Федтай? О, мӕ Дӕр ӕй зонын. Зоныс? А, Анжелӕйы зоныс. Ӕмӕ йӕхи къухӕй конд сты. О, ӕмӕ мын тынг зынаргъ сты. Анжела, салам. Анжела, салам. Нӕ иумӕйаг хыгъд ныр уал цалгай? Нырма уал уыди цыппар-цыппар. Зыбыты цъысымы бахаудтӕн, цы кӕнон нӕ зонын. Афтӕ ис Хъулаты лӕппу, дыууӕ ӕнӕхъӕны, иу ӕнӕхъӕны мӕ фондз дӕсӕм хайы. Ӕрдихтӕ та цы кодта? Аслан фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондз дӕсӕм хайы. Фондзтӕй дӕ байдзаг кодтон, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Риммӕ та ӕхсӕз. Риммӕ та ӕхсӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Людӕ хуымӕтӕджы не скодта ахӕм ӕнӕхъӕнтӕ ӕмӕ дӕсӕм хӕйтты кой. Бамбӕрстаиккат мӕ цӕй кой кӕндзыстӕм дарддӕр уый, фӕлӕ арф ныуулӕфыдысты, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ уый уыдзӕни рекламӕйы фӕстӕ. Уӕртӕ уын дон дӕр раивӕм, науӕд Римӕн бынтондӕр фӕци ӕмӕ тӕригъӕд у. Иу цалдӕр минуты рекламӕйӕн ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг уазджытӕм. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты тынг тагъд фӕвӕййынц ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ, нӕ абоны хъӕлдзӕг уазджытӕм ӕмӕ иугӕр нымӕцонты кой скодтам, уӕд сӕм бавналын ӕмбӕлы нӕ Римӕ? Фӕлӕ, куыд ӕгъдауӕй? Мах иу сӕ равдыстам хӕрзхуымӕтӕг цифрӕты хуызы. Ныр бавдӕлдыстӕм ӕмӕ сӕ иу цалдӕр хъазты спайда кодтам ӕндӕр хуызы. Цавӕрдӕр цымыдисаг зонинӕгтӕ уын рахастам размӕ, нымӕцонтӕ кӕм ис, ахӕмтӕ. Иуырдыгӕй нымӕцонтӕ базондзыстут ӕмӕ сӕ зӕгъдзыстут иронау, иннӕмӕй та ма цы дзы фенат фыстӕй, уый дӕр цымыдисаг хъуыддӕгтӕ сты. Равдисдзыстӕм сӕ уырыссаг ӕвзагыл. Хъуамӕ сӕ иронау зӕгъат. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, уӕхи уын фӕрсын. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, уӕхи уын фӕрсын. Ирыстоны нӕлгоймаг хистӕр. Ирыстоны Ӕмӕ хорз. Асланӕй райдайдзыстӕм. Табуафси, Асланы хъуыдыйад ма равдис. Мӕнӕ йын. Ацы ран ис ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ ратӕлмац кӕнӕн кӕмӕн нӕй. Ортӕ декларацийӕн ницы бакӕндзынӕ. Ам фондзыссӕдз зылды куы ркӕнай Аслан, уӕддӕр. О, Библийы дӕсфӕдзӕхсты а, о, дӕсфӕдзӕхсты ис 279 ныхасы. Дзырды. Дзырды. Америкаг декларацийы Америкаг декларацийы сӕрибардзинад хӕд хӕдбардзинад хӕдбардзинад Америкаг хӕдбардзинады декларацийы та ис ӕртӕсӕды дзырды. Европаг Цӕдисы уагӕвӕрд уагӕвӕрд Цӕимӕ баст у уыцы уагӕвӕрд? Къафетты мидӕмӕ ласыны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ та ис дыууын фондз мины 911 дзырды. Иттӕг раст. Дарддӕр. Рима цӕттӕ дӕ? О. Мӕнӕ Рима дӕ хъуыдиад, хъуыдиӕдтӕ. Тӕккӕ устурдӕр нимӕдзӕ кӕчи хуннуй центиллион. Ечи нимайӕни ес ӕхсӕзсӕдӕ ноли. Е ба финст ӕрцудӕй 1852 ази. Хорз ын фӕдӕ, Рима. Амӕн зындӕр уыди. Ис ма дзы. Табуафси Асланы дӕнцӕг. Мӕнӕ Цӕмӕй иу мин стай фараст Ах. Ах, цы ахат? Аха. Дын? Кӕнын. Ахат кӕнай. Ахат, ахат. О. А, цӕмӕй иу мин стай фараст ахат кӕнай фарастыл. Ага. Уый тыххӕй уый тыххӕй уый тыххӕй хъӕуы ныффыссын зыгъуыммӕ. О. Иу мин фараст, иу мин ас, иу мин стай фараст. Ахат. Кӕнын. Раст, раст у. Ахат. Фарастыл. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн фараст мины астсӕдӕ астсӕдӕ иу. Уыцы ахадындзинӕдтӕ миниуджытӕ? На, уыцы миниуджытӕ. Ӕууӕлтӕ, миниуджытӕ. Уыцы ӕууӕлтӕ ма ис, зӕгъӕм, ахӕм нымӕцты. 10 969. Иттӕг раст. Иу сӕдӕ, иу сӕдӕ. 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 109 969, иу милуан, 99. Цытӕ? Фараст. Цытӕ сты 99? 99 цытӕ сты адон нӕхъӕнтӕ? Иу милуан дарддӕр. А, это минтӕ. Иу милуан 99 969. Иттӕг раст, фӕтыхыл стӕм. Рима, афтӕ ӕнцон дын уыдзӕн, уый ӕнхъӕл уыдтӕ? Табуафси, Римӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ Китайи амондгун нимӕдзӕбӕл нимад цӕуй аст. Уомӕн ӕма дзурд аст дзурд аст ӕмхузон даруй дзурд исгъӕздугунбӕл. Цалдӕр анзей размӕ аукциони телефонтӕн кӕчи номертӕ номертӕ Уадзӕ уый дӕр нӕ тӕлмацӕй лотӕн ницы бакӕндзынӕ. Лотти номер адтӕй. Уомӕн адтӕй уӕхӕн, который в виде цифр будет. Так, есин уӕхӕн Хуза? На хуза на и хуза на ей. Нимадза. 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 Артиндас миллиарде. Фондсӕдӕ ӕстай фондз миллиони, астсӕдӕ фӕндзай аст мини, фондзсӕдӕ ӕстай фондз. О, Номер. Сомтӕ дзы ма зӕгъ. На, а доллартӕ нцӕ. А, хо, уони ба рауӕйӕ кодтонцӕ, ка некӕд ма адтӕй, уӕхӕн аргъбӕл. Еу миллиард ӕма еу миллион ӕма 100 000 долларебӕл. Иттӕг хорз, иттӕг раст. Ага. Ага. Дарддӕр. Дуронау кӕй дзурут. Барды Аслан дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕй дӕ дӕнцӕг дӕ хорзӕхӕй хъусӕн дӕм. Уый та дын ног азмӕ бар чи дары ахӕм хабӕрттӕ. Цӕмӕй сывӕллӕтты ӕппӕт сывӕллӕттӕн лӕвӕрттӕ скӕна Санта Клаус, уый тыххӕй хъуамӕ 510 миллион километры скӕна. Ага, ацӕуа. Ацӕуа. О. Уымӕн ӕмӕ ӕви нӕ? Нӕма, ӕгӕр раджы у. 510 милуан километры. Фӕлӕ Дӕ бон у ӕмӕ ӕмӕ Санта Клаус сӕ Митын дада йӕ йӕ цыд йӕ тахт йӕ тахт йӕ цыд йӕ цыд хуры тынӕй хуры Афтӕ дӕр уыд. Хуры тыны цыдӕй. Рухсы цыдӕй. Рухсы цыд. А, о, рухсы, о. Санте, Сантейы цыд рухсы цыд ӕмбӕрц. Ӕмбӕрц кӕй у. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бон у Иу суткӕмӕ? Дыууын фондз миллиард 820 Аст? 920 миллион километры 24 сахатмӕ скӕн. Кӕнӕ суткӕмӕ. Кӕнӕ суткӕмӕ. О, фӕтыхыл стӕм. Ага, Римӕ. Ай дын мӕнӕ хӕдзары фсины дӕнцӕг. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ Алли анз дӕр ӕнӕгъӕнӕ бӕстӕбӕл конд ӕрцӕуй ӕгас дуйне. Алли анз дӕр дуйней конд ӕрцӕуй 36 миллиони 606 мини 68 тонни аллихузи чивзитӕ. Имбирь ба, имбирь, имбирь. Имбирь ба дууӕ миллиони 156 мини 453 тонни. Ваниль кайӕ, и ваниль. Уой ба авт мини 700 Цыппор чидӕр раст нӕ дзурын. Раст, раст. 46 тонни. Ӕхсӕз тонни. Фӕтыхыл дӕ. Ваниль, имбирь. Рима, ӕнхъӕлдта ӕмӕ ахӕм ахӕм нымӕцтӕ сты цывзытӕ ӕмӕ имбиртӕ ӕмӕ ванильтӕ. Фӕрӕдыдысты, редак. Нӕ фӕрӕдыдысты. Ноджы ма. Нӕ фӕрӕдыдысты, уымӕн ӕмӕ Аслан, мӕнӕ уый та дӕу у. Уый ӕндӕртӕн цӕттӕгонд у. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Уӕдӕ афтӕ. Ага. Рауый уыд раджы. Иугӕр картоф фыхтай. Раджы уыд уый раджы. Вот пахотные земли доржуныш. Хуымгӕнӕн зӕххытӕ. Хуым зӕххытӕ. Хуымы зӕххытӕ. Хуым зӕххытӕ. Хуым зӕххытӕ. Хуым зӕххыты Фӕзуат. Фӕзуат. Нымӕц. Ӕмбӕрц. Бӕрц. Бӕрц. Хуым зӕххыты бӕрц иу адӕймагыл а а мын афтӕ райдайӕн Австралийы хуым зӕххыты бӕрц иу адӕймагӕн у иунӕхъӕн 93 гектары. 93 цы сты? 93 сӕдӕйӕм хайы гектары. Нӕ? Иунӕхъӕн 93 хай гектары. Канадӕйы та иунӕхъӕн 22 хай гектары. Иттӕг раст. Уӕрӕсейы та, хъыгагӕн, нуль ӕнӕхъӕны ӕмӕ 85 гектары. Цы ӕстай? 85 гектар. О. Фондзсӕдӕ? 85 Сӕдӕйӕм хайы. Сӕдӕйӕм, о. Уӕдӕ Бразилийы та ноджы къаддӕр. Нуль ӕнӕхъӕны ӕмӕ 39 гектары. Бразили, Бразили. Фӕлӕ ма дзы Пакистан дӕр и. Уым та ноль ӕнӕхъӕны 16-ӕм хайы хайы гектар. Уым дӕр нӕ загътон хай хатыр. Бамбӕрстам. Сӕдӕйӕм хай гектары. Уыцы даннитӕ сты. Даннитӕ? Уыдон сты дыууын. 2018 азы бӕрӕггӕнӕн. Иттӕг раст. Ӕмӕ мӕнӕ Римӕйы кӕрон бӕттӕн дӕнцӕг мӕнӕйы. Уӕрӕсейы адӕймаг инсайанжы кӕбӕл нӕма исӕнхӕст ӕй. Уӕрӕсей адӕймаг инсай анзи кӕбӕл исӕнхӕст ӕй, фал ибӕл еуӕма инсай анзи ба нӕма цӕуй. Е зӕгъдзӕй, инсай анзи ибӕл ке цӕуй, уой. Америкӕ ма Европи ба зӕгъдзӕй, еуӕма мӕбӕл инсай анзи цӕуй. Фӕйнӕхуызон нымайынц, нӕ? Цӕмӕ? Афтӕ ныффидар, ахӕм фӕтк ныффидар. Зӕгъут ма, хорзӕхӕй, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы ерыс? Тынг. Куыннӕ ма. Арф ныуулӕфыди. Цӕмӕзон, канд нымӕцтӕ зӕгъыны тыххӕй нӕ дзурын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы базыдтат, уый дӕр тынг цымыдисаг хабӕрттӕ уыдаиккат. Люда, ныхасы бар дӕуӕн. Мӕнӕн дӕр тынг Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы ран раст хъуамӕ зӕгъӕм, Асланмӕ зындӕр дӕнцӕджытӕ рхауди. Ӕмӕ мамӕ бауадзун. Ахуырдӕгай, тӕрхонгӕнӕг, тӕрхонгӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ дзурын амонӕг дӕр нӕ уӕнды, дӕ хорзӕхӕй. Фыццаджыдӕр та мӕ зӕгъын фӕнды, уӕллӕй тӕлмацгӕнджытӕй бабызиккат, рауагъдадты дӕр бакусиккат, раст куы зӕгъон, уӕд. Нымӕцонтӕ та хорз зонут, дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын. Аслан уӕлдай хорз зоны, бӕрӕггӕнӕн чи у, нӕ бӕрӕггӕнинаг дзырд разӕй кӕй вӕййы вӕрд, мӕ-иу йӕхи араст кодта. Ирон ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы хорз ахуыр кодтай. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис уый. Уагӕвӕрд, положение, зыдтайы, фӕдзӕхст, заповедь. Загътон, нӕ йӕ базондзынӕ. Уӕдӕ хӕдбардзинад. Федтай? Тынг диссаджы арф зонындзинӕдтӕ Мах цӕуыл ахуыр стӕм, уый кой кӕнӕм. Уымӕн афтӕ зӕгъӕм. Уӕллӕй, стӕй ма иу хъуыддаг мӕнӕн дӕр тынг хъыг уыди. Ирыстоны, нӕ фӕлӕ Уӕрӕсейы гектар, хуымзӕххы гектарты тынг бирӕ кӕй нӕ хауы иу адӕймагмӕ ноль ныхъхъӕнымӕ, стай фондз сӕдӕйӕм хаймӕ мын ой тынг хъыг уыди. Загътон, ӕрмӕст мӕнӕн уыди хъыг, фӕлӕ Асланӕн дӕр уыди хъыг. Рохтӕ ма уыдон ӕстдӕсӕм азы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Люда, Хӕлӕг фӕхуыздӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ хуымзӕххытӕ ӕнӕ куыстӕй баззадысты. Афтӕ у, афтӕ у. Иу ныхасӕй тынг диссагӕй баззадтӕн. Римӕ, стыр бузныг дын дӕуӕн дӕр. Римӕ та у сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй бафиппайдта, Асланӕн, дам, зындӕргомау хӕслӕвӕрдтӕ сты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ тынг аив дзырдтай, мӕнӕ куыд сылгоймаг, мӕнӕ куыд усагау зӕгъынц кокетливо. Афтӕ дзырдтай. Хъусмӕ йӕм хъус. Ӕз ма бирӕ хъуыды кӕндзӕн. Миллионне. Минне. Ортӕ цывзытӕ мӕ цы хуыйнынц иннӕтӕ Цывзыты хабар Ӕнӕ имбирь ӕмӕ ӕнӕ ванилӕй кӕй нӕ баззайдзыстӕм, уый базыдтон мӕ мын тынг фенцондӕр и. Раст куы зӕгъон, цывзы ис, фӕлӕ уыдон хъуагдзинад куы нӕ баййафиккам, зӕгъгӕ, ууыл уыди мӕ сагъӕс ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ фенцондӕр кодтай. Рекорд, рекорд куыд загъта, куыд ратӕлмац кодта, уый тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Кӕй никуыма ӕрцыди ахӕм хъуыддаг. Зонд ахӕм та кӕм кӕсгӕ йӕм баззадтӕн, кӕсӕнцӕстытӕ дӕр ма мӕ хъуыди. Фӕлӕ сарӕхстыстут. Аслан дословный перевод кодта, нӕ? Алы, алы дзырдӕн дӕр. Стӕй йӕ йӕ хъуыды. Йӕ хъуыды. Уый сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ фӕамонын, ахуыргӕнӕг афтӕ фӕамонын. Фӕлӕ ӕртӕккӕ раст куы зӕгъон, уӕд та ацырдӕм фӕуыдзынӕн, Асланырдӕм фӕуыдзынӕн. Дыууӕ ӕнӕхъӕны Асланӕн сывӕрдзынӕн, иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай та дӕуӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй уыцы хуызы нӕ хыгъд уыдзӕнис Асланӕн авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Дӕуӕн та авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Фӕиухуызон та Дӕуӕн дӕр. Кӕс-ма, нӕ иумӕйаг хыгъд уӕдӕ нырма уал хӕрӕгсаст. Ер фӕндзӕм хӕслӕвӕрд цы бакӕндзӕн, уый дӕр та тӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уымӕн ме ӕрхӕццӕ стӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзуры мӕ та дзы зынӕй ницы фендзыстут, фӕлӕ цы нӕ вӕййы. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ та уын мах равдисдзыстӕм дзырдты къордтӕ. Иу цалдӕргай дзырдӕй, уыцы-иу къордӕй. Кӕцыдӕртӕ дзы кӕрӕдзимӕ цыдӕр бар дарынц йӕ уыцы дзырдтӕй. Фӕлӕ дзы кӕцыдӕр дзырд кӕнӕ дзырдтӕ уыдзысты уӕлдай. Ӕмӕ хъуамӕ раиртасат, цы бар дарынц кӕрӕдзимӕ, стӕй уӕлдай. Чи сты уыцы дзырдтӕ цӕмӕ сты уӕлдай? Бамбӕрстам? Аха. Асланӕй райдай. Асланӕй? Ӕмӕ хорз. Равдисут ма нын Асланы дӕнцӕг. Цӕуын, араст уӕвын, тындзын, худын, агайын, ӕнкъуысын, змӕлын. Еродонӕй кӕцыдӕр дзырдтӕ кӕрӕдзимӕ цыдӕр бар дарынц, фӕлӕ дзы иу дзырд у иу кӕнӕ цалдӕр. Сӕ фылдӕр сты баст балцимӕ. Ага. О, Ерорты ныхас дӕр дзы нӕй худгӕ-худын дӕр балцы ис цӕуӕн, фӕлӕ уый ӕндӕр мидис. Ӕндӕр оперӕйӕ у, нӕ? О, ӕндӕр мидис и уыцы ныхас. Ага, кӕс-ма базыдта. Аслан, иууылдӕр сты синонимтӕ. А, афтӕ зӕгъ. Ну, уый дын ӕз мӕхӕдӕг зӕгъын. Афтӕ дын зӕгъын, афтӕ дын нӕ зӕгъын, ды дӕр хъуамӕ афтӕ бамбарын кӕнай, фӕлӕ дын ӕй мӕхӕдӕг бамбарын кӕнон. Иууылдӕр сты синонимтӕ. Цӕуын, араст уӕвын, тындзын, агайын, ӕнкъуысын, змӕлын, гӕнӕн ис ӕмӕ ма дзы ноджыдӕр исты разындзӕн, худын, уыцы рӕнхъмӕ ницы бар дары. Римӕйы дӕнцӕг, уӕ хорзӕхӕй. Хъӕр кӕнын, сӕрыл исын, ӕрдиаг кӕнын, нады хауын, цъӕхахст кӕнын. Аслан та базыдта. Нады хауын. Нады хауын. Уый дӕр та уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ нады хауын. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сты цавӕрдӕр зӕлтӕ дӕ риу арфӕй суадзын, нады хауын та бынтон цыдӕр ӕндӕр. Сымах ма афтӕ ма кӕсӕт ӕмӕ синонимты баззадыстӕм абон. Асланы дӕнцӕг, уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ӕмраст, зылын, даргъ, цыбыр, уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, стыр, егъау. Адон сты антонимтӕ. Ага. Ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕ уымӕй? Ӕмӕ дзы цы ӕмраст, зылын, даргъ, цыбыр, уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, стыр. Мӕ иууылдӕр А, стыр ӕмӕ егъау. Кӕс-ма. Иухуызон нысаниуӕг. О, раст у. Стыр ӕмӕ егъау сты синонимтӕ. Иннӕтӕ та сты, иннӕтӕ та сты антонимтӕ. Римӕйы дӕнцӕг, уӕ хорзӕхӕй. Стыр гыццыл галиу рахиз хъӕлдзӕг зӕрдӕрухс урс сау. Раст дӕнцӕг асӕй дӕр. Нӕ, хъӕлдзӕг, а, хъӕлдзӕг зӕрдӕ, хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс уыдон сты синонимтӕ. О, да, ӕнӕмӕнг. Иннӕтӕ та антонимтӕ. Антонимтӕ, о. Асланы дӕнцӕг, арф, цӕвӕг, фӕтӕн, рӕсугъд, тыхджын, згӕ. Арф. Арф, цӕвӕг, фӕтӕн, рӕсугъд, тыхджын, згӕ. Цӕвӕг. Цӕвӕг. О, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сты цытӕ сты? Миногон. Миногонтӕ. О, Римӕйы дӕнцӕг, уӕ хорзӕхӕй. Къӕдз, хӕдзар, сыхаг, фадат, куырой, рӕнхъ. Цавӕр къӕдз, цы хӕдзар, Чи сыхаг фадат цы фадат цы куырой цы Къӕдз. Къӕдз, иттӕг раст. Асланы дзырдта. Разар, сис, бӕрц, хих, ичъи, ныхын. Разар, сис, бӕрц. Афтӕ сӕм дӕ цӕстыл куы ахӕссай, Аслан, уӕд дзы иу фиппаинаг ис, цы дзы фенӕн уый. Разар, сис, хих. Зӕгъын фӕстейы ма цы размӕ бакӕс. Ныхын. Ныхын, ныхын, ичъи, ичъи. О. Хих, хих. Федтай? Ацахста йӕ Рима. Сис, сис, разар, разар. Разӕй дӕр ӕмӕ фӕстейы дӕр цы куы кӕсай, уӕд иухуызон сты. Цы хуыйнынц? Палиндромтӕ хуыйнынц. Полигромтӕ? Палиндромтӕ. Палиндромтӕ. О, фӕлӕ дзы йӕ хъуамӕ уӕлдай ныхас уа дзырд. Фӕстӕмӕ бакӕсын кӕй нӕ уырцы иу. Кӕцы у? Бӕрц. Бӕрц. О, иттӕг раст. Ӕмӕ Римӕй дӕнцӕг. Рис, сир, нӕхи, ихӕн, кард, цард, фыс, сыф, сау, уас. Кард, кард, Рис, сир, ихӕн, кард, цард, ныфс, сыф, сау. Нӕхи. Нӕ, фӕлӕуу, нал ӕй ӕмбарын. Мӕ барӕй, барӕй, барӕй. Цард. Иу дзырд кӕнӕ цалдӕр дзырды? Кӕнӕ цалдӕр дзырды. А, рис. Ам зӕгъӕм къӕйттӕ сты. Нӕхи, ихӕн, кард, цард. Фыс, сыф. Карды мӕ цард. Карды мӕ цард цӕмӕ? Афтӕ мӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ кӕс-ма, Римадон та разӕй цы куы кӕсай, уӕд иу дзырд, фӕстейы цы куы кӕсай, уӕд ӕндӕр дзырд. Карды мӕ цард уыцы фӕткмӕ ницы бар дары. Ага. Ага. Саумӕ. Уый уыдис нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Мӕ лӕмӕгъ бынат мын сбӕрӕг кодтат ӕддӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ? Грамматикӕйы Ныууадз-ма, Аслан, тынг дзӕбӕх уыдыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый уыдис нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы сӕрыстырӕй йыл фӕуӕлахиз стут, уӕ дыууӕ дӕр. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, уӕддӕр иу хъуыддагмӕ раздӕхын. Римӕ ӕппӕт разӕй куыд загъта, йӕ аивӕдты басгуыхтӕн, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ загътай, мӕхӕдӕг ӕфтыдтон. Афтӕ хъуамӕ куыд зӕгъон. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ у. Мӕ зарынмӕ дӕр дӕсны кӕй дӕ, уый зонӕм, ӕмӕ нын ма бавгъау кӕ дӕ хорзӕхӕй, къаддӕр уӕд та цы иу цыппар рӕнхъы искӕцы зарӕгӕй. Цыппар рӕнхъы? О. Гӕнӕн ис уымӕн? Ис. Хъусӕм дӕм уӕдӕ. Ӕмдзӕгъд кӕнын нӕ хъӕуы. Кӕцы къухӕй? Зӕгъӕд Хуыцау мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ фыды зӕхх зынаргъ куыд уа, Цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа, Нӕ хъӕбултӕн сӕ цард, сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уа хуыздӕр, Цӕмӕй уой зондджын дӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр. Нӕ хъӕбултӕн сӕ цард, сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уа хуыздӕр, Цӕмӕй уой зондджын дӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр. Браво! Кӕс-ма. Бузныг, Рима. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм телевизормӕ чи кӕса, уыдон дӕр дын ӕмдзӕгъд кӕндзысты ӕмӕ дӕм кӕддӕриддӕр зарын цӕуӕд, ахӕм царды бонтӕй рӕвдыд у. Аслан, дӕуӕн дӕр бузныг, абон нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ уал бӕрӕггӕнӕнтӕ сывӕрӕм ӕмӕ уӕртӕ Ӕгкацаты Людӕ цыдӕртӕ йӕхимӕ нысан кӕны ӕмӕ цы сты, уый мах дӕр куы базониккам. Гӕнӕн ис уымӕн? Мӕнӕ мӕ пастойы мӕ къухтӕ фесӕфтой. Раст куы зӕгъон, уый тыххӕй уӕгъд фыст кӕнын. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды уыимӕ, ацы хӕслӕвӕрды тыххӕй дын уӕлдай бузныг, Юра, дӕуӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕлдай хатт та федтам, не взаг цы хъӕздыг у ӕмӕ алывӕрсыг у, уый цы нахуыр дзырдтӕ дзы ис, цымыдисаг дзырдтӕ. Ӕмӕ нӕ фӕдзӕгъӕл стут ацы фӕлтӕрӕнты ӕххӕстгӕнгӕйӕ дӕр бузныг уын. Аслан чи у, уый афтӕ зӕгъӕн иу уырыссагау первопроходец уыди. Дыууӕ фӕлтӕр, иу фӕлтӕрӕн уыдис дыууӕ къабазы арӕзт, афтӕ нӕу, ӕмӕ-иу уыцы йе нгӕс уыди, ӕмӕ-иу дӕуӕн иу гыццыл уӕд ӕнцондӕр уыди, сӕрӕндӕр та ды уыдтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕд дыууӕйӕн дӕр ӕвӕрын иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайты. Ага. Афтӕ мӕ фӕнды. Кӕс-ма, нӕ иумӕйаг хыгъд Нӕ иумӕйаг хыгъд та уыдзӕнис фараст баллы Асланӕн, фараст баллы Риммӕйӕн. Уый цы амоны, уый зонут? Цымӕ цы? Ма тӕрс, Аслан. Иннӕ хатт ма Дополнительно. О, Иу хатт ма хъуамӕ хъуамӕ ма ӕрбацӕуат сымах. Ӕрмӕст уыцы хатт сымах кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты уыдон, мӕнӕ ма афтӕ хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕмтӕ. Хер чи уыдзысты, уый дӕр кӕд искуы сбӕрӕг кӕниккам. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы фембӕлд уыдзӕни ноджы хъӕлдзӕгдӕр. Сымахмӕ та куыд кӕсы? Сау сӕгъӕт. О, бузныг уын, Рима, Аслан, бирӕ ма уын бантысӕд, цы куыст кӕнут, уыцы куыстӕй кӕддӕриддӕр уӕхӕдӕг дӕр рӕвдыд куыд уат, стӕй йӕ кӕй тыххӕй кӕнут, уыцы цӕстыты рухс дӕр кӕддӕриддӕр уыцы залӕй кӕй куыд уынат, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мах уым куы дзурӕм, уӕд-иу мах дӕр абӕрӕг кӕнут. Уӕ уынд нын кӕддӕриддӕр уыдзӕни ӕхсызгон. Стыр бузныг уын. Бузныг, сымахӕн бузныг. Эмӕ та уал уӕдӕ фӕндараст кӕнӕм нӕ айзӕры уазджыты дӕр. Нӕ зӕрдӕтӕ сӕ барухс сты мадӕлон ӕвзагыл афтӕ нувыд кӕй сты, уымӕй. Бафӕзмут сӕ сымах дӕр ӕмӕ уым цард йӕ мидбылты худдзӕн. Нӕ фембӕлдӕн уал кӕрон кӕнӕм дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Зымӕг йе мбисмӕ бахӕццӕ, цӕй зымӕг ма у, фӕлӕ уӕддӕр. Афтӕмӕй та нӕм уалдзӕг дӕр зындзӕн рӕхджы. Уымӕн куыд нӕ аивӕн, афтӕ нӕ иннӕ телехъазтӕн дӕр. Зындзыстӕм та уӕм. Ӕрмӕст ма рох кӕнут иу хъуыддаг. Кӕй уӕ бафӕнда махмӕ ӕрбацӕуын, ууыл дӕр зӕрдиагӕй кӕй сӕмбӕлдзыстӕм. Стӕй ма уӕм сидӕм, цӕмӕй хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнат, уӕлдайдӕр мадӕлон ӕвзагыл. Уый уыдзӕн нӕ фидӕны бындур. Ӕнӕниз ут, дуар та уӕм бахойдзыстӕм.